Pu Khai Nu aw. Hoi. Lek lek lel mate. Amah pen thak liklek lai hi. Hih UN khawmpi nungsim mate. Hih UN khawmpi a sim dingah mi pen ZIUSA in ah min list a pai, khawmpi simah a pai nuam peuhmah in min list hong pia, hong puak un ci-a a tangkona tungtawn panin ah nang kihel kha. Ka zakna bang mi khangno mi tampi in ah pai nuam in ah seuh siau mate. Tua banga seuhna sungah nang zong kihel in ah tua na pai thei ding hi teh ci-a ZIUSA i hong teelkhiatna thu na zak ni in ah na lungsimah bangci ngaihsut a, ahih kei leh nuam lua maw, ahih kei leh a mengmang aw cih na hia? Tua khat tawm khat na feeling hawm masa pak aw. Thu nih um. Thu khat ah ka lasaih Pasian in kei hong teel hi lo maw ci hi. Amen. Amen. Bang hang Pasian in kei hong teel hiam cih leh Zomite tawisang nuam ta hi. Kei tungtawnin Pasian in thu gen ding hi cih ka lungsim a om. A thu nihna kong pai nang sum lungkham peuhmah ing. Tua pen a taktak hi. Guai. Zomi Innkuan Tennessee ten tua thu i za lo. Tua hi leh thugen pan man mate dotnate masak ni na maw. Bangci dia, tui bang hi leh suangso phot dih ni mate den tak ciangin ah, a nasia mahmah a thupi thei thei hong suahkhiat theih nadingin na maw. Ina. Pu Khai aw. Ngeu ngau zazen. Hoi aw. 2016, dotna nih khawng bek dong pak ni maw. 16 Youth Forum te i theme bang hi a? Nong gen thei dia? Youth Taking Action to 2030 Development Agenda. Hi. Thei pah vo leh. Lungdam ei. Tua hi leh, tua vai bel den ciang a tamzaw in gen in cin maw, kidongdong leng tam hun sau in cin. Tua khit ciangin ah, hih lai tengah dotna thum khawng om in ah. NLD le ZCD pen a kilawm ta hi napi in ah, bang hangin ah NLD ten tutung in ah panmun piakna ah Vice President dingin ZCD hong pia lo a, ei panmun nei lo i ciangin ah, tua panmun nei lopi in ah i gimna a tangtung ding mah a hiam? Pu Cin Lian Khai aw, hong dawng lecin ut ngeungau mai ing. Dawng ngeungau ning. A masa in, ei i ZCD, ZNC i policy i tel kul ding hi. Ama i policy nambat khatna gen pak sai ni ei. Tua pen nambat khatna tawh vat ziau ni mate. Chin a sa Zomi khawsu hi. Chin hi lo Zomi cih kisamsak ding cih hi. Hun pai toto ci ni. 90, 2015 hong tung ziau. Camping ah i thugen in bang hiam cih leh, 2014 ah 914 Zomi official sak ding hi hang. Kawlgam hluttaw ah kipsak ding hi hang cih tawh thu kigen. Tua ciangah khawl pak ni na. Tua hi leh Kawlgam kitelna result hong pai ta. NLD in landslide in zo. ZCD in Chin Pyine ci ziau ni mate, tua tengah mun kua kilui, mun guk kizo. Hi na, union level ah government kiform ciang, ZCD te in Vice President ngah lo Zomite phun ngeingai. Ko cih taka makaite ko. A tel loten bel ko taksa lel mai. Ahi hang a masa in NLD in ZCD tawh bang hang kipawl hiam cih leh, hia tengah suangtumpi nawkkhia zo lo ahih manin amah guakin tua a nawkkhiatpih dingin a kipawl hi. Amen. Tua suangtumpi bang hiam cih leh, tulai santakin a nai penin galkap ki-ukna le 2008 Constitution. Tua hi. Tua 2008 Constitution pen bang hiam cih leh, ei indigenous people te rights pia lo, vompi sahawm constitution ahih manin tua a nawkkhia nuam hi. Tua ciang, tua ahih manin ah ei union level ah government kiform ciang, ei i gim, dena i gim, i gen masak, Zomi pen kipsak ding. Pu Cin Sian Thang in Pyithu Hluttaw pan Zomi kipsak ding. A kipsa hi, Sia Pau, dena. A hang government ah Zosuante gam thum ah, three international boundary ah Zosuante um hang. A hang government in official in Zomite sang nai lo hi. Tua movement pen Hluttaw a kikipsak sawm hi. Tutia president in tua thu bang hi in gen ding, gambup level gen ding hi lo maw? Tua ahih manin ah Pu Gin Kam Lian amyotha pan gen ding, amau i tup mipi kiangah meng pia un Zomi vai amyotha Hluttaw pan gen ding hi, a kamciam pen a tangtungsak sawm hi. Tua banah i lungkim hia guai? A kician hia? Kician na sa hia? Tua banah ei a pen tua constitution i cih pen 436 59F ah bang gelh hiam cih leh, a tomin refugee ahi zongin gam khat i power huhna sang te, amah ahi zong a tu a tate na sang leh tua nu tua pa pen kumpi suak thei lo ding hi a cihna tawh Pi Aung San Suu Kyi nangawn zong kumpi tu ciang dong a suak thei lo hi. A pawl Cin Sian Thang, Gin Kam Liante zong a suak thei lo hi. Ei in pia lo hi lo in ah a bunu in zong a ngah lo hi. Tua pen kimawhsakin kikohuai lo hi ci. Thu mi ngei, lungdam ei. Lungkim hia i te hia le guai? Ai le cik zaw sem in ah ama kigin teng pholhkhia dingin ah ngak ni in ah. Dot beh nawn dah phot nung in ah na hun om kei kha in cin minute 20 bek ai cia maw sia teng piak. Ina tuna khut bengna tawh muak ziazia ne le guai. Tam maw Zomi? Ci beng buang dih ni ei. Lawmte zong um. Nohset nai lo i cianga a tung pana kinohset kei dan phot hi ve. Puten hih pa in bang gen ding, hih pa in bang gen tam maw cih pen ngaihsun kha ni uh teh. Ahi zong Zomi lo buang i gen ding thu om kei. Jesu le Zomi lo buang i gen ding thu om kei. Dena Sia Pau No i thugen zom ding hi a. Hina ka tangval lai thu kei, ka lawmnu in na zap ong mawk le heh ding a cia tangval pianpian cih dan hi zaw ing ei. Hina tuni tak Zomi gimnam mahmah ci ei, na khianga na ci sin aw. Khan paito Zomi thu gen. Khan paito leuleu, gen leuleu. Chairman te zong Zomi, Zomi ci. Tua na cih kawmkawm ah Pasian min a phat hi ve tawh aw, 1953 Falam gamah Sawat in Zomi ZBC a pin Pasian aw hih Zomi a kilawh simin a minthang ta hen ci. Halleluiah. Halleluiah ka cih lohna sawt lo mahmah hang ci pak hi ngei. Halleluiah cih kawmin zong do ahi cih hun ta hi cih zong maw. Tua bangbang a kigen hi mai e, i lungdam lua. Hi Hi-in ah zani Zomi National Movement koi ciang tung ta hiam cih themcilik en ni ei. Zomi Pathika a suai ding hi lecin, tuni-in ah dena Sia Pau No gengen teng social lamah a khe a khutte na om ta hi. ZCD zong na om ta hi. ZRA zong om. ZIA zong om ei. Hih tengah na boss te om lai maw? Tua ahih ciangin party pan hi leh, revolution lam pan hi leh, social lam pan hi leh, deihtaka kiphu to. A hang bang kisam? Kumpi ciaptehna kisam. Bang hang ei kumpi in ciapteh lo? Ngaihsuthuai tho ei. Zomi ka hi, ka angtang hi. Zomite Pasian in thupha hong pia. Zomite tua ci, tua ci, ci i cih cih hang kua kumpi mahmah in ciapteh thei lo. Tua kumpi in ciapteh lo khat Zomi i kicihcih bel i khialhna hi kei. National Movement a panpan hi ve. Chin peuh in kiciamteh, Paite peuh in kiciamteh, Mizo peuh in kiciamteh. Nang mi khat na hih leh kei Cin Lian Khai, ka min in nung sap uh pen a ngaih hi. Tua ahih ciangin Chin hi lo, Kawlgam a ten Zomi kici ding ci. Vantung gam na tun nadingin Jesu pen Gumpa le Honpa na sang kisam ei ve. Zomi na kipsak nadingin Hlutdaw sungah thugen thei, ZCD, ahih kei leh Zomi party tawh na khut na kilet kisam. Facebook panin lai gual tul na gelh zongin tua tawh kip ngei lo ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Zomite maw, UN ah ka thusin uh themcilik gen lai ning ei. Human rights tawh kisai kisin e. 2030 ah leitung bup khempeuh liangko kikim ding hi. A thu dan a bel Zogam ah zong na US te an nekte uh kine ta ding a cihna hi. Tua liangko kikim theih nadingin kiu tuamtuam pan nasep kisam. Gentehna, education, pilna lam khantoh kisam. Mi pil hi lo maw? Ko ka kah teng maw, a pil veva ka hi lo ka hi uh aw. Lawmte zong ka phatna hi peuhmah lo. Zomi ka hih man uh a ka hi bilbel sam. Mi pil mahmah hi. Ei hai hi lo, a pil nai lo. Bang hang hiam cih leh i gamah maw, galkapte in Kawl uitalten i khantoh nading dal ei ve. Pilna i ngah nadingin lampi hong pai sunsun, tadensang pai nading khantohna kici khempeuh khak. Tua hang a pil lo, a pil nai lo. Hih khawnga sangkahte tua in a khatna la, tua in a khatna la cih vive lo maw i zak. I gam hoih a kiteng cianga a kipil, a kipil ahi ve. Ei a pen i lawmten, Mangten a gelh ciang gentehna bangin a Zomi tawh kai pak hi leng. The Burmese junta government kills Zomi people systematically cih danin gelh ahi ve. Sanit ta ciang that uh, tua hanga khangto lo, pil lo i cianga. Hi lo, sorry. Maisak vo, a pil nai lo. Tua i cianga, tua i pil nangin, 2030 ah mi khempeuh tawh liangko kikima i pil nangin, tua khak suangtum pen i nawkkhiat kul. Tua khak suangtum in bang hiam cih leh tu tadin galkap ki-ukna le 2008 constitution hi. Tua constitution in rights pia lo hi. American te constitution na en un, tu mahmah na en un. Naingandaw bata pen English hi ding cih bang gelh ngei lo hi. Kawlte constitution ah နိုင်ငံတော်ဘာသာသည် ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ရမယ် cih khawng. Tua tengin khak ahih ciang tua khel ding, ki-ukna hoih ding, policy hoih ding, Zomite khangto ding cih hi. 68 hia, 67 hia, 64 kim pana Mizo National Front te in amau national movement kipan 68, 86 pan Union Territory pan Quincy Federalism ngah uh. A gamvua bang piang, mau le sing bek piang. Tun a gamvua maw, lampi tawh ding zong um nawn lo, khangto cita khangto, bang hang khangto, a ki-ukna uh hoih. Ei Zomite bang hang hai, ka zuau, bang hang pil nai lo. I ki-ukna hoih lo. Tua ki-ukna khel kul. Tua na khel zawh nadingin Facebook pan lai na gelhgelh hang kikhel thei lo. I minam party neih tua sungah kibual kul. Kiphat vat pak ning ei, kei zong tua thei lua ka hih cianga ka nasepna Myanmar Development Partners Company Limited ah interpreter le delinquency manager ka sep lai santak khawl kha sum teng nusia in i minam a ding a kivolunteer hi. Tua liang ko kikim theih nangin Tinai cih Sia Pau Note phuaih. Congratulations to ZYA mane, tun khuaza bang a ngom ta. Tuate ang hi to litlit. Tua hi leh hih galkapte ki-ukna bang tawh dal ding, thu ngenngen ding maw, Pasian saikel pia o cici bek ding maw. No thu na nget uh ciang bang ngen, ka nu cidamsak in, ka pa ang cidamsak in, Zogam khangtosak in. Na thunget dan uh zong khial thei mai. Live pana ngente i thunget dan zong khial thei mai. Thu i nget ciang Pasian aw, Kawlgamah ki-ukna hoih in pia in cih ding lo ngal um lo hi. Tua lo buang bel saikel 10 na lei zongin Zogam tawng pawla na bel sia ziau ding hi lel. Ei unau i hi maw? Mangngilh kei vo. Zogam a ding a gen, no a ding bel gensak vet kei ning, no kei sang pil zaw e. Bang hang na unau kisam, na sum uh kisam ve hang, tuang kigen ahi ve. Na pilna, na siamna uh, na moral support, financial support pen i gam in kisam ahih ciangin ang kigen hi. Tua hi-in ah Zomite in galkap nei lo. Um mah e, Kawlgam ah lutsuk nai lo. Kawlgam khatvei a kilamin Pu Thawng Za Khup in 1947 letmatna thu hi. Tun nih vei kilam dia kikalsuan ahi ve a nihna. Zomite kua teng kihel ding, ZYA te na kihel uh dia. ZCD te kihel ding hi ven. ZRA, ZIA kihel lo ding maw, Kawlgam kilam ding hi ta. Tua dan a i kihel ciang i nationalism pen tangcing pan ding hi e. I hehpih huai dan maw? Ei a pen kiciaptehsak lo se hi ve. Tua pen human rights violation maw? Tua dan hi. Tua in ah ka thusinte uh pen education, youth empowerment cih khawng, poverty, inequalities themcik gen ni. Hi e, kei bel a khasia baih pawl hi keng in ah. Na hih bawl uh pen inequalities hi a ci ka hi ve. Kei a en ve uh a Pu Cin Lian Khai pen neu deuh sese hi ven. Tua dan. Discrimination um mi khat le khat kikal ah. Ei Kawlte tawh mate, amau sabak teng ne in ah, hih a lian teng Pu Thang Bawite khawng. Lian un ah ki a neusak sese. Kawlte in amau hamphat nading teng la in ah, ei ang neusak sese hi ven. Khanglui pa un vompi sa om a ci ve. na huan sungah khaici hoih teng la in ah nang ah pen a keu bek koihsak cih dan e. Tua teng pen bang tawh fight ding? Tena i gen, kiu thum tawh fight ding, khangno ten khangno tha tawh fight ding, party lam pan fight ding, galkap lam pan fight ding, tua hi lel. Minam khat hi leh galkap zong neih kul ahi me. Zomi kici na galkap zong nei zo lo cih khawng pen zak thadau ahi lua. Tua dan um suksuk in ah, gen lang saupi hi ding. In ah tua dan a nasemte, tulai santak i buaina a panpih zo lo teng in gensia. Thangah huai lua. Hi na i nasemte taktak, nidang a ci ni. Pu Thual Zen. Pu Thual Zen in Zomi a it dan maw, bang la na phuak hiam cih leh, seino ka gual sakam kei bang ka gialpihsa teng, a lawm lo singta lel ding aw phal sing. Zui sin vua. Thangah lo peuhmah ing. Seino ka gual sakam kei bang ka gialpihsa teng, a lawm lo singta gual lel ding aw phal sing. Thangah lo mahmah ing, nungzuih dan khawng uh. Na mel uh zong hoih lua, ko maw ka mel uh sia e, ka mai khawng uh vom kei, no bel an hoih ne, tui hoih dawn mun hoih a um. No danin ko ka mel hoih nading un nung huh kik uh kul ahi maw. Nungak bang hi leh thin sah nuam ka hi ve na vek un. A dawnah, se, tua pen cawng ia. A dawnah, a lawm lo singtan hong lel leh a zui ve vua. Cim ding ve cin uh na zuih lo un. A lawm lo singtan hong lel leh luat dawpi ne. Bahu banah UNO dongah lel vang e. Tuntenah i gengente Pu Thual Zen in 66 kimah a la phuah pen 2014 ah ZIUSA in UN Economic and Social Council ah consultative status na ngah ahih manin tua tengah i lawm teng lellel teng human rights tawh a kifight bek thei hi ei. Topa minthang ta hen. Hi lo, tua pen maw, i maw, mi khempeuh na ngah hi lo. Pu Go Sawm Khup ten maw, Ban Ki Moon khuaizu ak tak phuak cih hi lo. Pasian in i minam a dingin sisan hizah luang, tena sisan thawl 2000 te khawng, tua banah gam sunga te khawng, i galkap ten bangzah luang, i pu ten tua sisan luang pen thei lo mahmah ahih manin hih ciang tung ahi ve. CNF ten zong apply ci, Kuki ten zong apply ci. En i ngah mana midang i simmawhna hi kei, Pasian in hih pen ei hong piak hi. Zomi National Movement pen hih ciang tungsak nuam, kipsak nuam ta ahih manin piak hi ci. Thu ahi ve. Ahi hang, ahi hang a oi maw? Hi lo, ahi hang hi nai lo. Tua khit ciang, tua hih dingin 914 Zomi Movement kipansak, tua khit ciang ZCD kuang luisak, ZCD in dena i gen siam a pan mun te, ken bel Kawl lam khawng lot ngah lo khol keng in, Tedim myone le Tonzang myone mun kua lak pan mun guk ngah, tua pan Zomi National Movement pen official recognize nang tun pen Hluttaw kisam ding ta, tua te gen ding. Ei kang kuatkuat dingte maw, Chin party thum um. Chin League for Democracy, Matute ah, Chin National Democratic Party, CNDP, Khalkhate ah, CPP, Chin Progressive Party, Falam te ah. Tua teng ongsak lo in ah, bang hi a, minam minsel party pan ZCD bek telkhia. Tua a tel Topa minthang ta hen. Tua dan ahi hang maw, i nasemte, i pute tekta, dena UN Youth Forum ah bang sin ka hi uh hiam cih leh, leitungah kikimna le khantohna a om theih nadingin Cin Lian Khai tavuan hi ci ei. Bang hang Cin Lian Khai pen khangno, khangno khempeuhte tungah mawhpuak um hi ci. Na pawlpi, na innkuan sung, na minam, na khua, na tui a khantoh nadingin khangnote tungah mawhpuakna um hi ci. Zomi khantoh nadingin Zomi khempeuh tungah mawhpuakna um hi. Nang le kei hi pah hang ei. Na mai khong uh mel hoih lua, khangno hi na, minam a ding sem lo dingin pa mah i sa luai ve Pasian in. Tua mawhpuakna nei hi hang. Tua ahih ciangin i minam makai, our national leader, Pu Cin Sian Thang in la phuak nih, la dawng nih sut ding na tuaksuk kik ding ka hi ve tun. A la phuah pen amah le amah a kiphuak. Tua khit ciang ei vaikhak khangnote. Cin Sian Thang i cih ciang maw, na muh ding uh in ah, Zomi it lua, teek in ah a si dektak ta. Hamphatna khempeuh sang Zomi a deih zaw khat in na mu ziau vo. A la phuah ah, sin thu a pha ngai ing aw e, tongdam a nem ngai ing e. A dawnah, sin thupha le i Zogam kuam ka ngaih manin tultang e, tultang e, a ci ahi ve. Tua khit ciang ei khangnote tungah mawhpuakna, Zomi mailam vaipuakna hong pia hi. A la ah, tulai momno ZCD te sakam kei bang hang le kilawm e. Thangvana leng phualva lungtuak bang i Zogam kuam khual le kilawm e. Khangnote no tavuan hi ei ci. Khut na bet man uh minute 2 khawng la pak ni ngei. Thangah semsem veng. Ei teng khawlkhawm a tuam um lo cih dan khat hi cianga. Tua in, tun, dena, thawngkui a sise si tuaksuk ding. Tua tenga ZNC in kipatin thubulphuh khat na nei maw? Lai Siangtho a kibulphuh, dawi suang cih khawng a kibulphuh hi sam lo ahi ve. ZCD zut hihna tawh tuang gen kha leng a kilawm khat ahih manin ah, Thumanna in Paunak a lian 14 a neu 34. Lai Siangtho khawng kisim sam ahi maw? No bekin a sim ding nong sak bua, na sak bua le khial ding. Thumanna in, eng zui vo tua hoih pen Lai Siangtho ahi cia, kei thu la hi lo ahi cia, Pasian thu ahi cia, na zuih ding uh hi. Zui vo a ngaih taktakin. Thumanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi. Thumanna i cih in bang hiam? Nang thumanin Pasian in sang nading, Pasian Topa Jesu gumpa le honpa, KTC na phit let kha hiam a? Pasian pen tua in na sang ciang Pasian pen, "You are righteous man," ci pan ahi ve. Thuman mi i pan. Tua thuman mi in a minam minthangsak ding ci. A Manglai NIV in nen vo, "Righteousness exalt a nation," ci ahi ve. Tua hi leh nang bang mi, Christian mi, okay? Tua hi leh bang mi, Zomi. Tua hi leh thuman maw, thuman lo, thuman, na thuman leh i minam Zomi a minthangsak ding hi. Topan thupha hong pia hen aw. Aw, no thukim lailai maw, khat zui kik vo. Ka mu tu hi ei. Zomi in ka piang. Zomi in ka nungta. Zomi in ka si ding hi. A ba in ci um hia? Ai, no tawh khawlkhop nuam mahmah ei. Ka lungdam.